Mae just... Maen nhw'n catchy. Maen nhw'n catchy. Cymru. Maen nhw'n... Cymru vibe. Cymru ar ei Cymru vibe. Aw! Robin! Un ar... Aw! Robin! Dwi'n meddwl bod legacy'r tîm yn cario ymlaen, de, ond ie, dwi'n meddwl ni ganu fwy yn Gymraeg. Mae o yna am byth, am am byth. Mae o'n gael y cynulleidfa i fynd. Mae'n rhywbeth sy'n neud y gynulleidfa yn neidio Mae'n fyny. neud awyrgylch rili da. Hey, Thomas. Mae'n fel gael pêl-droed a Cymru at ei gilydd. Cobi, mae fe bach yn henedd nawr. Mae fe'n, mae'r amser wedi dod i ben nawr. Rubbish. Will Gregg's on fire, na, sdim eisiau. Be dwi'n feddwl ydy, dylsa bod 'na fwy o chantiau ffwtbol Cymraeg o gwmpas. Ie, ie! Gweld y tŵr, cofis o pentrefi, di boddi dan ddŵr. Sdim portread na archifau. Social media, come on bawb! Rhedeg i fyny ac i lawr. Rhedeg i Baris, rhedeg i ffwrdd i ddod yn ôl. Rhedeg i Baris. Dwi'n mynd i fynd yn erbyn y graen wan de. Dwi'm yn licio'r chant 'na. Gwedwch wrthyn nhw am stop yn neud y chant, achos mae ffwtbol, like, yeah, nath Cymru'n rili dda, ond, oh my god, fel, come on. Get over it!